Customer bo masa phano phaiya. O fan no ba chamung chamung bo current bill kasuka. Yang bo paikari mal bo kwbangma nahajak. Bahai khe se phalmanai khele. Tungma bo tungmani. Dukan baki nakhai bo rina soibaiya borok rok bo. Riya hwnkhe bo jolijago. Ani rang bai nang teisa borok bai ma walai naidi. Mari, ang nono bwkha bai no hamjago. Nwng ani nogo buphuru thangnai sadi. Naidi, ang bo thangna muchungo. Ani ama aba kebo se kwrwi. Ama apha himani swngcharo ani mwnai masa tongo, kakani nogo se tongjago ang. Ang sai mano nini ma bo kwrwi, baba bo kwrwi. Ang omo hai bwrwi no nango, kebo kwrwi. Ano kaijagwi no mungsa mana kwrwi. Ang kuno nangya, ang nono mankhe no wngo, nwng bujidi. Nwng ano time ridi, ang nono buphuru naphainai, aphuru naphainai nono. Nwng atwi tangdi, hisi himsidi nwng ang bai. Do akon, khwnagra di. Ano jora ridi, tei 2-3 din jora ridi adi. Ani mwnai bo saichung bwle. Bono ang kisa setting khai line khai kabuna nangano. Boni bo bobiswt tongo. Ano tei 2-3 din no jora ridi. Do. Do akon, ang thangra sinai do. Salbo thangna nairwk nairwk thangra na. Domo tomo thanda kaisa khani gade. Are leng suka ma phino. 200-300 baki bede norok pa. Amsuk wngwi tongkha. Riwan ta nong 200-300 rang. 200-300 rang no swkang ri pai gadi. Bon pore baki sani. Mas kabar bo chaya norok. Norok no bahai khe baki rinai sa. Ba motom norok tam sulai hino. Nwng 200-300 rang nawi ang khar thanglak bwle. To thanda kaisa rigede. Totra ransuka. Mutui tangna ba customer rok bahai wng bahai da. Baki saka clear khaidi, boni pore baki rinai saka bwle norok no hai. Tamo amsuk kok bujiya o. Chwng bo to dukan khoksa khoknwi mana bagwi se dukan rio hai. Norok hai customer no chwng onekta rohor paijak. Aboni bagwi chwng thekejak. Borok sinna baki kwrwi kha. Chwng jotono bisas khaio, bisas ni upore no chwng hai wngo. Khoksa khoknwi mana than tini chwng niji bai niji mukhang somlai nango. Baki ta sandi. Clear khaidi pui raboni poro rinai. To motom atwi tangdi, hisab tanglai di, so riwano account o rang tongo, loan ni bagwi se khatijak. Hingke nwng nini account ni 20 taka nwng transfer khai nwng khai tang khoba. Ufu. Mania, mania, ta sani bejal ta khaide. Ba, tam kok salai tongsa. Are thanda kaisa khandi himani, kaisa khandi baki ridi himani. Baki? Aga nini thani se nungwi phaimani. Kaisa khani gari 20 taka se bwle. Sarung tongmani. Do, do, do. E motom, nini QR code kaini di. Ang nono online payment khai riwano. Tama? Tamsa? Thapra mang riwano. Oh, ang nono payment khai rinai kok se sao. Online payment. Oh, khok ase thanga tani. Ni, ni. Hingke amtwi amtwi saimiya de ba hi. Ko. Tongori, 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 tongori. Hapkai ko. Tungsuka. Biyang phaimasa. Ne, baki rok clear khaibai de, bujikha. Khayano, khayano. Clear ta tong de. Hambai. Asuk yoro. O dogan malik rok belai borok chaya. Ang khe o dogan tei phailiya. Tei chaliya. Tamo wngkha ba? Ari, o rang 300 taka, 200 taka abo mang sanwi tongo, riwano hin saka. Bo bujiya. Ari, clear khai ridi ta, 200-300 ba tamba. Acha, khna gari. Sari. Khna o chini nogo Soni puja tongo, hora tobo, nwng phari do. O ma, miya rok khe tom sayala. Ang nono tabuk thanda khani bai si nwng tabuk sawo. Ahayo, nogo kam pailai bagwi sini nogo thana hinma bo. Sarigo nono call khaina hin tongo ang. Abo si Soni puja to khlainai nong nogo. Pun bahan rok tongnai tei tam tam tongnai logi o. Wak bahan tongo. Tei? Pun bahan wak bahan chaya rok bagwi khe tok bahan bo tongo. Oh. Hinkhe nungjaknai rok khe tom tongla? Nungjaknai? Chuwak to tongo tongo, beer bo tongnai chuwak nungya ni bagwi. Kwchak rok khai? Abo tongnai. Oh, rangchak. Hinkhe ang tei miss kwrwi ang sok pai sinai no. Phai di, pura full night se party khlainai. Bwskang nung mansi sori ekdom wng yang tongo, obo tabuk thanda nungwi kisa swrang ri tongo ta. Oh. Hori, hori, hani bo totra kangsu ka hori. Nung kadi. Thapa choron chakarok bo chakarok chathaiman chathaiman mungsa jaga kaljaya bo jaga khobor man nai tong. Omo si bini tikuni. Tho himlai chuwano. Dogan baki mas kaisa rong pore riwano tabuk rimaya rang kwrwi. Bejal ta khadi. Rakmani bo rakmani. Hoi, khwnaka dei. Tamo? Khwnana ba, kosto wng sukha satung jora ekdom bol bai manwi sangnani. Ano bo kisa gas rok pairi phaina bo khairok liya da nwng ano kisa phano. Kosto wng sukha tungphlamak jora o. Bui hai khe ang ko gas rogo kisa manwi songna muchuk sukha. Pa, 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 pa. Bui hai khe se tabuk nwng bo gas o mai mui rok songna muchungjago. Nini mukhang nwng naisigwi da naikha. Busuk sitra no. Ha? Mukhang bati ma hai. Nwng da gas o mai mui song mwchangnani hino. Ha? Hain kok ya bole kosto man sukha satung jora ba hwnkhe. Kono kosto mana nangya. Bo si gas o mai mui song tina phu. Hasu kunani buri si bo si gas san tong tima naila. Gas bai mai mui song na hino. Mwchang ya, mwchang ya nwng atiro. Tabuk hasuk town para rok nangya bole. Jottono gas bai songo, watwi jora kosto saimanya de no. Kisi phano buji di, bol rok bo kisi mama wngo hwnkhe. Bol kisi hinkhe satungo bol phuran di ta. Chungya hinkhe nini bwkhwnai no kisa rawa hor musung di. Nwng ba agi sikla phuru ano sabula sa. Laiphang no bo muroi hor musung mano hinoi. Tabuk laiphang no muroi hor musung di ta. Thapa no nakha hwnkhe. Thapa no mai mui ma sungnai. Buji khe da? Ano aswk demand rok ta khe di. Nwng ano khairok liya do, aswk kosto tari sidi ano. Tamo? Tam sa? Ha? Kosto tari. Tam sa no? Ayo, ayo, ayo. Gas bai mai mui songna si imang nuk tong hwnung, ha? Ha? Gas bai paina? Gas bai mai mui songna da nwng imang nuk tong ha? Ayo. Hasukni bwrwi ga, hasukni mote no tongdi. Kebo koro, ang ka khai de. Yang ka de, ayo, ayo. Ani khe sob tong ba, ani buphai song simi tong de, ha? Yang ka de, ayo. Chini kaham ni bagwi sawa. Thapa ono mai song de, thapa ono mai song de. Ayo. Mong si thapa jora ni khe thapa ono mai songnai ani bihik bo. Buji khe da gas o songnai ni. Sanliya, ya ka sidi. Ano ta chaluk di. Ai chani ben kamaya, buji khe da. Ha? Thani. Gas, gas santi manila. Si chana phata phati wng tongo. Gas, gas. Bolongo si bol kwbangma tongwi bo. Teibo gas sano. Gas sanma si khwnai ya bwrwi bujago. Aswk da kopal hamya ang khani. O mwtai rok. Mor kijung ate tong kap tong kheno. Ha? Bupha bo thwika, buma bo thwika. Tamo taisa hana buthanan plan da dini, ha? Ha? Tamo nwng ani nukhung kaham no kabui tongma ja. Mwtai rok khar thangmani bili, ha? Miya honni manwi hanta rok, mai kusumni hanta rok huda huka no, ha? Mai mi bo nwng songya khuna. Thangdi, thangdi songdi. Iyo koi, chabo riwano. Tamo buri bosu sitrai phaikha hino dine dine. Agi sikla phuru tesa naithok bwla. Tabuk khe tamsu sitrai phaikha, mung hama naising manliya. Kagoi si rohorna bonang. Kagoi alka buri ekdom thika naithok si ma kaijak sini ang kaisa. Bai, o bai. Sobo, o, mwnai si bwla sa. Phadi, phadi, nogo ha phadi, phadi. Phadi, mwnai, phadi. Achuk gadi. Achuk gadi. Tuition dan phai mwnai no? Bai, nong oro se phaimani. O, achuk gad kha ko ang twi nahar gana ta. Bai. Ang miya horo je mosdeng bai mai chamani se, mai se okhui sukha belai. O, achuk gadi kha kon do mwnai, ang nahar phai gana tam phung nahar phai achuk di. Ni mwnai oro achuk jadi. Le ang bolsi. Kisa gra di mwnai. Kumui khe bai? Ni kumui kam khai tongo. Kumui khe mairok je phone ba tabuk. Ni kumui mandan khati tonmani ang tabuk songwi riwani kaisa. Chaka di nwng swkang, nwng ukhwi tongmani ba. Oi! Oi! Yang phaikla? Tamo? Kam khaimani lengsuka, mai turi mai chawi tise samungo ma thang ang lori. Achuka di nwng, ang tabuk se mai songwi tongo. Tamo? O, ni banta mai narwkmani mwnaino charwi rikha, mai songwi tongo. Achuka di nwng. Ani osu naisingna jora do tong hino. Boron phaio nini mwnai kharo mai chai thongphai hino. Bo mai chajakya phungni bo hwnkhe ba khurui rikha ta nwng kisrapsa naisingna ba. Kam kaj khaya bo khai tamni mayo khuijak tong, ano se charina nang bole ang se kam kaj khainai. Buji ta ba nwng kisa mai chajakya chwrai ba hwno. Ani sokoni buji suji kuri nwng tam bujiya. Boron mai chai tong no ro. Hade. Hai ta khaika de. Tam hai ta khe de. Hai ta khaika de. Ani kama yang jasa pan khaya no bono. Wngkha kumui. Sa, boron phai no oro mai khuijak tong. Boron phai mai khuijak tong no. Mai chajakya hai ta khaide. Mwnai se bala. Ani mwnai se mwnai ya to ba. Ha? Kumui. Ei, o mai chari de. O mai berai di. Hai ta khaide no. Tamo hai ta khaide. Jora phano chwrai mai chajakya hai ta khaide. Ani mwnai no hai ta khaide. Ning sara ang sara sobo to. Khopsa se mai chajak wano. Do khulum jago do. Mwnai no chari jak. Kuno khulum chulum kurui. Do. Bui nogo si tongjak man mwnai. Chari jak mani khulum jago. Yang san nogo phan tong tuni mwnai. Nogo to so maya nang bai no. Tabo de bai. Ha? Tabo de bai. O mai, ajinani bosu kosto nang saida man, ha? Norok oro magana magana phai chai thapainani. Tongjak mani khulum jago do. Khopsa phan chari no chari. O mai acting abo khai mano ano bo mai redi na. Acting ta khaide. Acting ta khaide ang saka. Nwng khai boroni phai mai khuijak no. Nwng tor thaka ble, nwng kamai khai chai mano ble, nwng tabuk chwrai liya ble, ha? Ni bai no se ang tubui phaikha, chari khani tini oso kotorma khaikha, aswk chikon thani, bai sani, ha? Thani! Bai no tabuk si, ang thangnai. Nwng taisa phaikha hinkhe, nini bai no ang buwi, nongni rukhlai ruknai. Nwng haiya kumui ang, ang thangnai kumui. Thani, te tom nai tong, thani! Bai thangkha. Thangdi, thangdi. O mwnai, ano nagar ridi, mai khopsa chari rohor maliya. Buphayungno mai charina bagwi si kati ma naila, kamai khai tu naila o mai no, busu kosto na. Te tom phai ko hino, te tan phai hino. Bag, nawi phatsa nokhori, tlangni phatsa. Faltu chwrai. Phat pathani. Phat pathani, faltu chwrai. Kotorma wngkha kam kaj khaina siya ta phano. Ta kapdi ro lachiya hikai. He? Magana magana chai tongo. Tei si kap tiri buphayung no bo chana muchungjak tiri bo. Ta kapdi, ta kapdi. Bajari. Nwng bisi satok kaya gongkul tanai. Nokor thangkha hwnkhe ang alka bwrwi hanai. Nwng kap khe mwchangya, chwrai bwsarok hai ang ma tongjago nono, ta kapdi, ta kapdi wngkha. O nukhai mai chamani hanta no khibi oi. Bono teisa fresh khe tubui phai thani, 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 thani. Nuphayung no ang invite diwano. Kaham khe invite diwano bro, cha diwano. Ani nuphayung no se chariya. Khuk twi phuljak. Phu, phu. Tajak nai sia. Ani buphayung no da mai chariya, khuk twi gwnang mai chana. Da. Kok si borok. Ani khe kok khnai tong de. Ta kap de, kap khe mwchang ya, buji khe da? Kap ya. Chwrai bwsarok hai wngo. Kok khnao, kok khnao. Cheers. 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 Bah. Kwprap no belai, borok. Sorry, aram na. Ba, nung le, o bwrwi bai mwchang liya ta. Nung ba tei usi kaham kaham mankha wng belai. Bahai khe aswk punani hasukni bwrwi nakha no. Tei tom khainai hino, tubui se phaikha hinkhe, kak rohorna boya. Ari miya o se buphayung phaioi, mai rok chai tong phaikha, ani bagni mai rok khurui bibi bono chari toni kha, ani bihik joli mani mai segoi waisa bono nogo kiphil thangni hima saka. Pa, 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 nini omo bwtwi mai chai tongmani jora rogo nijini sala rokno mairang segwi mwchang liya ta. Thik no khe gano. Mai phati cha jira thang kha, bwswk porishrom da, o cherai rok saida man. Mairum keji bwswk choli borok saida man tabo. Thik khaikha nwng, chwla ni kam khaikha nwng. Uff, mairum rok dam hinoi le, nijin sala no wngma hai khe mai chariya, mairang rok segwi rohorna kok ya ta. Abo bol wngkha nini. Hari Mahabharat, norok kaijak kha khe sai manano, norok kaijakni bagwi no adi kok sai tongo. Sala sali rok posu si jalok se saiman. Ang kaijak sikang no, aphuru simi ano jalok mani. O kumui, ano mohai ridi, ano mohai ridi. Ang kaijak mai yagulai bo, ano go phaioi. Daily daily mai cha phaio, mui cha phaio, rang tlang wan thani. Ge joliya da hino. Soijok khaimai ang mairang segwi ma nakhana le ang samungni phaiwi mai mwchaya. O bihik wngnai bo buphai wngnai se mai chari toni o. Hwnkhe jolna joliya. Are borok tam saimana hwno sikla rok. Kaijak khe borok salsa saimanai. Tabuk kaijakya sikla bai kok kotor kotor sai tongkha. Salsa kerang bomoro hoki kwrai khe bahai khe ma mal. Saimanano. Right. Mahabharat. Tabukni pick up tonglak. Obon ta. Ang bo kaijakna se kiri tongkha bwle. Norok kok khwnawi. Masa bwrwi no le hamjak tongo. Haiphano ulo tuwi charwi khani maya hinkhe. Kagoi kwlang thang khe yang yang mwkhang phunukna jaga tonglak. Ola ano nanai bo tonglak, emni se gorib ja. Uff. Wana kha. Bai re, da Thapa. Buini bwsa bwtwi nawoi nosto khaina ta naidi. Chwng hai khe naiya tongdi. Chwng dini dui tin bar leptino thango. Chwng hai khe tongdi bai. Norok da Thapa re. Ses. Tamo Mahabharat ni bohok hamya rok da tamo? Dini tin char bar leptino thana. Tamo Mahabharat leptino thana khe kubui da kaijakya tongman ba? Amo bwtwi khe tamo hima kok ni nomo? Kok kwtal abo, topic kwtal. Sawi da mano kisa sala? Abo kaisa formula tongo bai, nwng buji glak. Bwtwi formula bo, hingke amo kaijakya tongma hwn bwle omo formula rok mankha hingka. Uff, kolom suka. Amtwi hai formula abo. Oh! Ang bujikha, ang bujikha. Norokno kodo lepha gubak thwinai rok. Ang le formula nangliya bai, Mahabharat. Ang kaijakha, onek hamkha. Norok hai lephang kabak thwina nangliya ang. Nini o formula no nangya ang. Thu, norok bo kok sakha tei bisi confuse wngo. Bwrwi nana da naya da. Ha, thangna chwng. O, chakra lalasi. Cholo, cholo, cholo.